Fjarverandi. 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 Vera. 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 Gráta. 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 Sem. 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 Lau. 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 Skál. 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 Vondur. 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 Athuga. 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 Hálsi. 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 Betla. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Vera. Vera. Gráta. Gráta. Sem. Sem. Lau. Lau. Skál. Skál. Vondur. Vondur. Athuga. Athuga. Hálsi. Hálsi. Betla. Betla. Framundan. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Snofi. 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 Peking. Peking. Peking.
Bygging. Kaka. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Frá. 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 Sólskin. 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 Síðan. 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 Þörf. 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 Framundan. Framundan. Í kvöld. Í kvöld. Snofi. Snofi. Bygging. Bygging. Kaka. Kaka. Á meðan. Á meðan. Frá. Frá. Sólskin. Sólskin. Síðan. Síðan. Þörf. Þörf. Lána. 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 Skýstla. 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 Atburður. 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 Tannlæknir. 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 Heppni. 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 Leiklist. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Smáralind. Smáralind.
Smáralind. Smáralind. Nýtt. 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 Leiðtogi. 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 Lána. Lána. Skýrsla. Skýrsla. Atburður. Atburður. Tannlæknir. Tannlæknir. Heppni. Heppni. Leiklist. Leiklist. Nú þegar. Nú þegar. Smáralind. Smáralind. Nýtt. Nýtt. Leiðtogi. Leiðtogi. Járnbraut. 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 Planta. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Íta. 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 Ökumaður. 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 Heppin. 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 Hringur. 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 Við. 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 Kalkútt. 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 Bí. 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 Járnbraut. Járnbraut. Planta. Planta. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Íta. Íta. Ökumaður. Ökumaður. Heppin. Heppin. Hringur. Hringur. Við. Við. Kalkútt. Kalkútt. Afsökun. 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 Peninga. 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 Saman. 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 Skýjað. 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 Flýja. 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 Erlendum. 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 Ótrúlegt. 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 Fótur. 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 Reikistjarna. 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 Eyja. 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 Afsökun. Afsökun. Peninga. Peninga. Saman. Saman. Skýjað. Skýjað. Flýja. Flýja. Erlendum. Erlendum. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fótur. Fótur. Reikistjarna. Reikistjarna. Eyja. Eyja.
Borð. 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 Fyndið. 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 Rétthyrningur. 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 Miða. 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 Sjampó. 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 Koma. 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 Mjúkt. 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 Vinnur. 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 Forseti. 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 Áfall. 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 Borð. Borð. Fyndið. Fyndið. Rétthyrningur. Rétthyrningur. Miða. Miða. Sjampó. Sjampó. Koma. Koma. Mjúkt. Mjúkt. Vinnur. Vinnur. Forseti. Forseti. Áfall. Áfall. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Now. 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 Kjóll. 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 Eigandi. Eigandi. Eigandi.
Eigandi. Gerast. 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 Allir. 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 Clark. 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 For it. For it. For it. For it. Hérna. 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 Þjónusta. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Ná. Ná. Kjóll. Kjóll. Eigandi. Eigandi. Gerast. Gerast. Allir. Allir. Clark. Clark. For it. For it. Hérna. Hérna. Þjónusta. Þjónusta. Hrista. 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 Eldur. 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 Kona. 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 Markaður. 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 Úti. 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 Snjór. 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 Stoltur. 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 Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Skilaboð. Smellur. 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 Skokka. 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 Hrista. Hrista. Eldur. Eldur. Kona. Kona. Markaður. Markaður. Úti. Úti. Snjór. Snjór. Stoltur. Stoltur. Skilaboð. Skilaboð. Smellur. Smellur. Skokka. Skokka. Fullur. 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 Framan. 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 Fella. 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 Leith. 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 Skæri. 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 Neitt. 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 Guð. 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 Klúpurinn. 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 Menga. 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 Leikfang. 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 Fullur. Fullur. Framan. Framan. Fella.
Fella. Leith. Leith. Skæri. Skæri. Neitt. Neitt. Guð. Guð. Klúpurinn. Klúpurinn. Menga. Menga. Leikfang. Leikfang. Dýrst. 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 Ökutæki. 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 Duglegir. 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 Byggja. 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 Snjallt. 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 Sólríka. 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 Krakki. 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 Och. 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 Skordir. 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 Dýrst. Dýrst. Ökutæki. Ökutæki. Duglegir. Duglegir. Tákn. Tákn. Byggja. Byggja. Snjallt. Snjallt. Sólríka. Sólríka. Krakki. Krakki. Och. Och. Skordir. Skordir.
Banka. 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 Veiði. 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 Garður. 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 Hætt. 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 Plast. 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 Ástæða. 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 Upp. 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 Móðir. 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 Röð. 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 Nótt. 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 Banka. Banka. Veiði. Veiði. Garður. Garður. Hætt. Hætt. Plast. Plast. Ástæða. Ástæða. Upp. Upp. Móðir. Móðir. Röð. Röð. Nótt. Nótt. Engill. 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 Vinna. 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 Húsbóndi. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Upplýsingar.
Upplýsingar. Teiknimynd. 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 Hættulegt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sjálfboðaliði. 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 Sammála. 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 Heilbrigt. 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 Engill. Engill. Vinna. Vinna. Húsbóndi. Húsbóndi. Upplýsingar. Upplýsingar. Teiknimynd. Teiknimynd. Hættulegt. Hættulegt. Hér að framan. Hér að framan. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Sammála. Sammála. Heilbrigt. Heilbrigt. Vegabréf. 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 Uppáhalds. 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 Prósent. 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 Kallkyns. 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 Sjá. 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 Póstur. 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 Sterkur. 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 Klippingu. Klippingu.
Klippingu. Klippingu. Hala. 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 Vegabréf. Vegabréf. Uppáhalds. Uppáhalds. Prósent. Prósent. Kallkyns. Kallkyns. Sjá. Sjá. Póstur. Póstur. Sterkur. Sterkur. Klippingu. Klippingu. Hala. Hala. Dýr. Dýr. Korn. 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 Asia. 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 Kalt. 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 Herra. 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 Miði. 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 Píanóleikari. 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 Náttúran. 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 Stundum. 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 Staða. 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 Leikari. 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 Korn. Korn. Asju. Asju. Kalt.
Kalt. Herra. Herra. Miði. Miði. Píanóleikari. Píanóleikari. Náttúran. Náttúran. Stundum. Stundum. Staða. Staða. Leikari. Leikari. Breyting. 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 Gott. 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 Sápu. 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 Björt. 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 Endurvinna. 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 Kasta. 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 Borg. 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 Trope. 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 Store. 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 Hrísgrjón. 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 Breyting. Breyting. Gott. Gott. Sápu. Sápu. Björt. Björt. Endurvinna. Endurvinna. Kasta. Kasta. Borg. Borg. Trope. Trope. Stór. Stór. Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Langt. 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 Vegur. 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 Era. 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 Tre. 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 Thjótt. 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 Einmana. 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 Heil. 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 Finst. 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 Fátækur. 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 Magaverkur. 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 Langt. Langt. Vegur. Vegur. Era. Era. Tré. Tré. Þjótt. Þjótt. Einmana. Einmana. Heil. Heil. Finnst. Finnst. Fátækur. Fátækur. Magaverkur. Magaverkur. Hæ. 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 Hundur. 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 Vinsæll. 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 Vísindi. Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Erfitt. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Virðingu. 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 Horn. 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 Spurning. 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 Efni. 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 Hi. Hi. Hundur. Hundur. Vinsæll. Vinsæll. Vísindi. Vísindi. Erfitt. Erfitt. Slaka á. Slaka á. Virðingu. Virðingu. Horn. Horn. Spurning. Spurning. Efni. Efni. Ríkur. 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 Hvítur. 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 Heilsa. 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 Flutrega. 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 Hiti. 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 Lexia. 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 Bókasafn. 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 Vista. Vista.
Vista. Vista. Hávaði. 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 Tapa. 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 Ríkur. Ríkur. Hvítur. Hvítur. Heilsa. Heilsa. Flugdreka. Flugdreka. Hiti. Hiti. Lexía. Lexía. Bókasafn. Bókasafn. Vista. Vista. Hávaði. Hávaði. Tapa. Tapa. Velkomin. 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 Blokk. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Lifun. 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 Pressa. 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 Lily. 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 Ráðlerkja. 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 Rúm. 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 Alvöru. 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 Sérstakt. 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 Velkomin. Velkomin. Blokk. Blokk. Í burtu.
Í burtu. Lifun. Lifun. Hressa. Hressa. Lillý. Lillý. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Rúm. Rúm. Alvöru. Alvöru. Sérstakt. Sérstakt. Flytja. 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 Skrifstofa. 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 Miðja. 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 Klassískur. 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 Sifjaður. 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 Himinn. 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 Vekkur. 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 Ljós. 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 Meðan. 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 Skáp. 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 Flytja. Flytja. Skrifstofa. Skrifstofa. Miðja. Miðja. Klassískur. Klassískur. Sifjaður. Sifjaður. Himinn. Himinn. Vekkur. Vekkur. Ljós. Ljós. Meðan. Meðan. Skáp. Skáp.
Kaupsýslumaður. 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 Heiðarlegur. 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 Láta. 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 Jörð. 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 Vinstri. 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 Veggspjald. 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 Hestur. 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 Leita. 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 Setja. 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 Staður. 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 Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Láta. Láta. Jörð. Jörð. Vinstri. Vinstri. Veggspjald. Veggspjald. Hestur. Hestur. Leita. Leita. Setja. Setja. Staður. Staður. Öryggi. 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 Hlið. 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 Eðli. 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 Muna. Muna. Muna.
Muna. Para. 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 Enfast. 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 Virkni. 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 Hoppa. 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 Skíði. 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 Skí. Skí. Ski. Öryggi. Öryggi. Hlið. Hlið. Eðli. Eðli. Muna. Muna. Para. Para. Einfalt. Einfalt. Virkni. Virkni. Hoppa. Hoppa. Skíði. Skíði. Skí. Skí. Snjókarl. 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 Dreki. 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 Hægur. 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 Sapp. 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 Leika. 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 Venjulega. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Listamaður. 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 Hlátur. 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 Snjókarl. Snjókarl. Dreki. Dreki. Hægur. Hægur. Sapp. Sapp. Leika. Leika. Venjulega. Venjulega. Benda til. Benda til. Ódýr. Ódýr. Listamaður. Listamaður. Hlátur. Hlátur. Vel. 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 Hlýða. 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 Elda. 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 Búðareigandi. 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 Stuttermabolur. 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 Morgun. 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 Mála. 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 Aftur. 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 Verða. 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 Passa. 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 Vel. Vel. Hlýða. Hlýða. Elda.
Elda. Búðareigandi. Búðareigandi. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Morgun. Morgun. Mála. Mála. Aftur. Aftur. Verða. Verða. Passa. Passa. Þú. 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 Viðskipti. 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 Blár. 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 Skoðunarferðir. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Uppgötva. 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 Fein. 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 Gleima. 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 Leikstjóri. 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 Blæs. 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 Þú. Þú. Viðskipti. Viðskipti. Blár. Blár. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Uppgötva. Uppgötva. Fein. Fein. Gleima. Gleima. Leikstjóri. Leikstjóri. Blæs. Blæs.
Sjón. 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 Eiga. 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 Fljóta. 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 Bardagamaður. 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 Kynna. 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 Fortíð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Bjóða. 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 Skaða. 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 Dæmi. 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 Sjón. Sjón. Eiga. Eiga. Fljóta. Fljóta. Bardagamaður. Bardagamaður. Kynna. Kynna. Fortíð. Fortíð. Í gegnum. Í gegnum. Bjóða. Bjóða. Skaða. Skaða. Dæmi. Dæmi. Ennþá. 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 Sögulega. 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 Umönnun. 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 Fara. Fara. Fara.
Fara. Þrettón. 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 Halda. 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 Bekknum. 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 Hjálm. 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 Senda. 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 Fljótur. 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 Ennþá. Ennþá. Sögulega. Sögulega. Umönnun. Umönnun. Fara. Fara. Þrettón. Þrettón. Halda. Halda. Bekknum. Bekknum. Hjálm. Hjálm. Senda. Senda. Fljótur. Fljótur. Mistakast. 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 Rigningarlegt. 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 Hált. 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 Finnaðu. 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 Veikur. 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 Veður. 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 Annar. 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 Próf. Próf.
Próf. Próf. Sett. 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 Rafræn. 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 Mistakast. Mistakast. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hált. Hált. Finna upp. Finna upp. Veikur. Veikur. Veður. Veður. Annar. Annar. Próf. Próf. Sett. Sett. Rafræn. Rafræn. Þoka. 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 Drykkur. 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 Beint. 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 Aðal. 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 Myrkur. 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 Frí. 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 Töblu. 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 Grípa. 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 Reykur. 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 Lif. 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 Þoka. Þoka. Drykkur. Drykkur. Beint.
Beint. Aðal. Aðal. Myrkur. Myrkur. Frí. Frí. Töflu. Töflu. Grípa. Grípa. Reykur. Reykur. Lyf. Lyf. Hringrás. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Selja. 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 Heyra. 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 Undarlegt. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Gott. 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 Æðislegt. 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 Fast. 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 Málið. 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 Hringrás. Hringrás. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Selja. Selja. Heyra. Heyra. Undarlegt. Undarlegt. Draga frá. Draga frá. Gott. Gott. Æðislegt. Æðislegt. Fast. Fast. Málið. Málið.
Ofbeldi. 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 Í. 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 Hlusta. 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 Sjónauki. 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 Ruta. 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 Hlaupandi. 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 Munur. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Villtur. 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 Máltíð. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Í. Í. Hlusta. Hlusta. Sjónauki. Sjónauki. Rúta. Rúta. Hlaupandi. Hlaupandi. Munur. Munur. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Villtur. Villtur. Máltíð. Máltíð. Internetið. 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 Vægt. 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 Örugt. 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 Hitastig. Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Tígristýr. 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 Markmið. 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 Sár. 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 Leyndarmál. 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 Hunang. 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 Steikja. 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 Internetið. Internetið. Vægt. Vægt. Örugt. Örugt. Hitastig. Hitastig. Tígristýr. Tígristýr. Markmið. Markmið. Sár. Sár. Leyndarmál. Leyndarmál. Hunang. Hunang. Steikja. Steikja. Tungl. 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 Kirkja. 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 Til. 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 Gult. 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 Minnisblaði. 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 Annar. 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 Veltu. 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 Pole. Pole.
Pól. Pól. Vísindamaður. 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 Takk. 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 Tungl. Tungl. Kirkja. Kirkja. Til. Til. Gult. Gult. Minnisblaði. Minnisblaði. Annar. Annar. Veltu. Veltu. Pól. Pól. Vísindamaður. Vísindamaður. Takk. Takk. Klárt. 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 Stað. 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 Verslun. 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 Engin. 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 Berg. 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 Ásamt. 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 Staðreynd. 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 Stærð. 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 Halló. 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 Fast. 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 Klárt. Klárt. Stað. Stað. Verslun.
Verslun. Engin. Engin. Berg. Berg. Ásamt. Ásamt. Staðreynd. Staðreynd. Stærð. Stærð. Halló. Halló. Fast. Fast. Ljóð. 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 Umferð. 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 Tannpína. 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 Hamborgari. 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 Sína. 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 Vara. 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 Verkfræðingur. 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 Ég. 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 Hratt. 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 Bróðir. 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 Ljóð. Ljóð. Umferð. Umferð. Tannpína. Tannpína. Hamborgari. Hamborgari. Sína. Sína. Vara. Vara. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Ég. Ég. Hratt. Hratt. Bróðir. Bróðir.
Hlaupari. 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 Fættur. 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 Gröf. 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 Umhverfi. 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 Án. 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 Umdæmi. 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 Súpa. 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 Nap. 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 Hermaður. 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 Mikilvægt. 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 Hlaupari. Hlaupari. Fættur. Fættur. Gröf. Gröf. Umhverfi. Umhverfi. Án. Án. Umdæmi. Umdæmi. Súpa. Súpa. Nafn. Nafn. Hermaður. Hermaður. Mikilvægt. Mikilvægt. Góður. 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 Hækkaði. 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 Hjarta. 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 Postkort. Postkort. Postkort.
Póstkort. Skoðun. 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 Ungfrú. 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 Höfuðborg. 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 Hvísla. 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 Forritari. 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 Flugmaður. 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 Góður. Góður. Hækkaði. Hækkaði. Hjarta. Hjarta. Póstkort. Póstkort. Skoðun. Skoðun. Ungfrú. Ungfrú. Höfuðborg. Höfuðborg. Hvísla. Hvísla. Forritari. Forritari. Flugmaður. Flugmaður. Virðast. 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 Banani. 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 Ráðgáta. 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 Hvernig. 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 Yndislegt. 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 Brútt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Þurrt. Þurrt.
Þurft. Þurft. Framtíð. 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 Safna. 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 Virðast. Virðast. Banani. Banani. Ráðgáta. Ráðgáta. Hvernig. Hvernig. Yndislegt. Yndislegt. Brútt. Brútt. Fara framhjá. Fara framhjá. Þurrt. Þurrt. Framtíð. Framtíð. Safna. Safna. Þoku. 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 Fáir. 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 Ferð. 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 Borga. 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 Brenna. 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 Fæða. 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 Tengja. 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 Benda. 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 Fyrir. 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 Trúa. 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 Þoku. Þoku. Fáir. Fáir. Ferð.
Ferð. Borga. Borga. Brenna. Brenna. Fæða. Fæða. Tengja. Tengja. Benda. Benda. Fyrir. Fyrir. Trúa. Trúa. Flugvél. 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 Lögfræðingur. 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 Hreinsa. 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 Ferðast. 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 Dagatal. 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 Líka. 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 Rafmaks. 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 Frægur. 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 Merki. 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 Fötu. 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 Flugvél. Flugvél. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hreinsa. Hreinsa. Ferðast. Ferðast. Dagatal. Dagatal. Líka. Líka. Rafmaks. Rafmaks. Frægur. Frægur. Merki. Merki. Fötu. Fötu.
Bardagi. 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 Bolti. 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 Niður. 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 Stemma. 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 Hava. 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 Samskipti. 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 Hugrekkur. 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 Drottning. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Rannsók. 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 Bardagi. Bardagi. Bolti. Bolti. Niður. Niður. Stemma. Stemma. Hafa. Hafa. Samskipti. Samskipti. Hugrekkur. Hugrekkur. Drottning. Drottning. Vegna þess að. Vegna þess að. Rannsókn. Rannsókn.